Amin. Pasaliw ho ko tamina. Haleluya. Amin. Mahaen to ko singkiw no mita no matiya. Singkiw kita 总统、副总统 ato 立法委员。 感谢主。 Awaay sa ko maan no mita inacila to pisingkiw no mita. 这个事情都过去了。Nanay, nai faloco'ay iso. Ano matokseng no, 当选. Jadi, faloco' a mihemek a pacakat ci Wamaan. Ano malosiyangay to kona miharateng misafaloco'an iso, nanay taosen a miangoy, mikoli tira a tamdaw, anak kita itini ka'ayaw no salikaka a pali'ayaw to singkiw no mita inacila. 感谢主，一切都平安顺利过程 no mita 选举。So'elinay to anini a sapakan, iketonan no Wama a romi'ad. Iya sa ko ita ko papotalay a demak, safaloco' ta itini ka'ayaw no Kawas. Patoroden no mita faloco' itini ka'ayaw no Kawas. A mipacakat to ta'ong, a mihemek to tadamaan a ngangan no Tapang. Nawhani, 我相信 mafana'ay kita i ci Wamaan. Maca ko sowal itini i 'Olic. Lifeten a mipahemek ko nika nga'ay no Tapang. O miti'eray i cingraanan i, tada o malemaday, saan ko sowal itini i Fangcalay Codad i 'Olic, 34篇的第8节。 Saka kita salikaka, mafana'ay kita miti'er ci Wamaan, malemaday kita. Mipahemek kita ci Wamaan, malemaday kita sanay a radiw. Nanay, mating ako tomireng a sangamo, tireng han. Nawhani, o pafeliay to 'orip a fangcalay 'Adingo pakayni i nikalacecay ita ci Kristo Yis ko mitedalay kitanan nai sapalit no raraw ato patay, saan ko sowal itini Fangcalay Codad. Saka kita salikaka, o remes ni Yis ko mihepolay to raraw no mita, pakayni i remes ni Yis a masapa'eloh ko 'orip no mita. Todong radiwen ta konini a radiw, o remes ni Yis, 我已被赎回。Haleluya. So'elinay. Pakayni i remes ni Yis a mahepol ko raraw no mita. 好不好, salikaka mapolong? Pacakat kita tatolon. Kansiya no mita ko Tapang to nipihepol no mira to raraw no mita. 不管 ano masamaamaan i ho itiya 108年， 你的生命的过程如何, masamaan ko 'orip no miso ato no 'adingoan no miso. Itini kita i ka'ayaw no Kawas a pakansiya, pacakat to kansiya to hatiraay a pihepolen no ningra kitanan. 我们好不好只单单用一个感谢的祷告，神给予我们的赦罪这样的一个大能，在我们的生命过程里面。 Mitolon kita salikaka, 我们单单用感谢的祷告。 Haleluya, haleluya. Mikansiya ka Wama to hatiraay olah no miso i 'orip no mita. 不管 masamaamaan kami Wama, caay kiso pisikor kitanan. Ato o pakata no faloco' no miso. Saka Wama, kansiya kami. Mafana' kami Todongay a falohay a cecaan i, o matomesay a mapangcalay kino. Makapotay no ising no miso ko 'orip niyam to romi'ami'ad. Matomes no sowal no miso i faloco' no niyam. Saan kami Wama a tinanay i sonan. Wama kakarayan, 谢谢你, kahatiniay ko 'orip no miso. Pakayni han ako ngangan ni Yis Kristo a mitolon. Amin. So'elinay, o sowal no Tapang i kitanan, o kaolahan ako kiso saan. O mipasadakan ako nai namal a kasoy kiso saan ko sowal no Tapang. Sida'it kako i tisowanan, limela kako itini i tisowanan. Caay kako a piliyas itini i tisowanan saan ko sowal no Kawas kitanan salikaka. O nipili'an no Tapang kita. O nipasadakan ako nai namal a kasoy kiso saan, haratengen ta konini a sowal. Na o mipasadakan ako nai namal a kasoy kiso sa, oranan ko haharatengen ta salikaka. O namasamanay ko 'orip no mita, wata ko sida'it no Kawas kitanan. Saka salikaka, onini ko taterepen ta i faloco' ko hatiniay sowal no Kawas. Maladiw kita konini a ladiw. Caay ko mamiliyas kako to Kawas sanay a ladiw. Haleluya. Salikaka 平安. Mamameday kita a mi'adadafakan, tayni kita i ka'ayaw no Kawas a mita'ong itini i cingraanan. Palodo, mitomireng kita, palaping. Palaping kita, palaping. Kalolongay ko adayay Wama niyam Kakarayan. So'elin Wama, malemeday kami haw Ama, kahecacay niyam haw Ama itini i ka'ayaw no miso. Wama aw, kalolong haw Ama ko odah no miso haw Ama itini i kahecacay niyam. Caay kapifalah kiso haw Ama to mafana'ay to ngangan itini i tisowanan Wama. Talacowa Wama tomes no lawlaw no pades no lawlaw no lalaw kami Wama. Nikawrira, wawa ako saan kiso Wama. Oda ko limela no miso haw Ama, matiya haw Ama o radiw no paladiway i sawni haw Ama, o malemeday kami itini i ka'ayaw no miso. Haleluya, han niyam kiso ma'oripay Tapang niyam. Nanay haw Ama, o masamaamaanay a lalaw niyam haw Ama, Wama aw, kansiya han niyam kiso haw Ama to kalimela no miso itini tamiyanan. To pihepol niyam no miso to lalaw aca niyam. Pakafana'en no miso kami haw Ama a romakat to mo^celay a lalan itini i ka'ayaw no miso. Nanay haw Ama pakatangasa aca kami haw Ama itini i faloco'an no miso a kitakit Wama. Nanay ira ko kodayday a faloco' no niyam haw Ama a mitadi'ec, a mito'or mi'ocil itini i tisowanan Wama. Talacowa mato'as to kami Wama, nikawrira Wama, itini i tisowanan haw Ama, papafeli no miso kami haw Ama to sakanatekatekaw no faloco' no niyam a mitadi'ec itini i tisowanan. Wamaaw, kolacen no miso ko faloco' no niyam. Kolacen no miso ko mata no niyam. Wamaaw, kolacen no miso a mifopin ko 前面的道路 no niyam, Wama. Tamasongila' kami, Wama, i ka'ayaw no miso. Mato o fa'elohay a mihecaan, Wama. Mahaen, Wama, ko kafalic no niyam, Wama, ko fa'eloh no faloco' itini i ka'ayaw no miso, Wama. Ta mafalic, mafalic kami, Wama. Tangasa i kapaherekan no 'orip no niyam, Wama. O kakaolahan no miso saan kami, Wama. Mingitangit kami, Wama, to hatiniay a sakerid no miso, Wama. A nimela no miso, Wama. Wamaaw, aka adayaayen kami, Wama. Alaen kami, Wama, kiyaten, kayaten kami, Wama, to romi'ami'ad. Saan, Wama, ko nanay ko tangic no faloco' itini i ka'ayaw no miso. Wamaaw, pakalereden no miso ko mafana'ay to sowal no miso anini a romi'ad. To mafana'ay ano tonian a romi'ad, Wama. Wamaaw, itini i kacacay niyam, itini i 樟树教会, Wama. Haenen haca no miso, Wama. Mita'ko to romes no miso, Wama. Ta mato sowal no miso, masawsaw no romes no miso, Wama, ko lalaw haca no niyam. Wamaaw, haleluya, han niyam, somowalay Tapang niyam. 谢谢你, Wama. Pakayni i ngangan Tapang ci Yis to mitolon. Amin. Padodo mitolon to tolon no Tapang. 预备, hay. Wama niyam i kakarayanay. Nanay a Ano cila lihay no mita haw i, malacecay ko lihay no mita 和堂, citodongay itiya haw, o 讲道ay o pisi no mita. O misikayay itiya haw i, ci 高秀美长老, o 视线的, 这些, ci Kapa, 这些 陈桂美执事. O micawkayay itiya haw i ci 余慧琪, paladiway itiya haw i, 第三组. O mi'olokay itiya haw i ci 张敬贤执事, 投影片 ci 曾林慧, 音控 ci 刘乾坤, o paladiway ano cila o 松年, 松年 ko paladiway itiya. 执座长老 ci 曾明英长老. Nengneng han no mita ko nika'enoay haw, nengneng han to ko no 主日学 a sa'opo. No 松年 o no 各团契 a sa'opo haw i, 松年的一个关怀 haw, 要安排 nangra haw. Nengneng no mita ko 妇女的一个聚会, 1月18号星期六 8点 itini i kiwkay, 林鼓舞 saan, 张美花 ko citodongay, o paladiway ci 黄宝莹执事. No 耶利米 haw, mahaen to itini 1月18，星期六, 庆生会 nangra, citodongay haw ci 高木生, ci 乔恩, ci 佩文, citodong itini 2楼 cangra. Haw, nengneng no mita ko katelihay no mita. Ano cila a katelihay no mita haw, itini i loma' ni 张振中 前长老. O ciwsiw nira ira itini ko 地址 nira itini 樟树2路. Citodongay itiya haw i ci 张美花长老. O paladiway itiya haw i ci 林真金执事. Nengneng no mita ko kitokay no mita. Citodongay itiya haw i o si no mita, ci 阿春牧师, paladiway haw i ci 李佩荣 会长. Haw. Nengneng no mita ko itini, o kingking no mita inacila a lihay haw i, 60158. Hatiraay ko kingking, ano ira ko caay ka tilid ko ngangan haw i, sowal han ko hicoci no mita. Haw. 教会 sasi'aw. Ira ko salikaka no mako a tayni anini i 樟树教会 sanay haw. Tomireng ini kamaro'an no miso. Awaay haw. 好，我们一起来跟神拍掌，欢迎，欢迎在这个阿门，阿门， 哈利路亚。好。Anocila a lihay haw i, 1月19, 圣餐 no mita itiya, nanay pipatala ko faloco' no mita a miso hatiniay a 圣餐, maherek haw i, maherek ko lihay haw i, 召开 年度的一个会计预算, nanay 会议, nanay o 长执同工 patala to faloco' hatiniay a 会议。 第二点, sakatosa haw i, anocila a lihay haw i, o 松年 ko faladiway, nanay o 松年 haw i, pi预备心, pi预备 to radiw namo a sapahemek to Kawas. Sakatolo haw i, 本会年度的预算, ano 2020年1月19日, maherek niya haw i, lihay haw, ira ko 事工组的一个小，一个事工组的一个团契的一个2020的一个合会， 那么办理拟编预算，好。2020年2月23，我所需要的 也好，事工的一个预算，那么好，不管是什么一个事工的小组哈，关怀组也都可以哈，预算呢， 不然 pafeli ko 干事 no mita ci 秀香长老。好， saka sepat haw i, 本会的一个共事营, itini i 2月1号，星期六 itini i kiwkay, 邀请 kita to 长执同工, to 各团契的一个干部, nanay ira ko hatiniay a sa'opo to 共事营 hananay, nanay to hatiniay sakana'ay no kiwkay no mita. 好, saka lima haw i, 1月到3月份的一个家庭礼拜, ano ira ko milihay itini i 家庭 no mako saan haw kita haw, manga'ay haw pasowal han ci 秀香长老, 安排 ko sapilihay haw no mita itini i 福善 no namo no mita. Ano ira ko la 下面的 haw, ira to ma安排 ko lalihay no mita, ano falicen no mako ko cikang, ano sa manga'ay to haw, sowal han ci 秀香长老。 好, saka enem haw i, 本会 miati kita to cecay a 干事 no mita i kiwkay, nanay ira ko cifaloco'ay haw i, manga'ay kita a mi应征 tayni i kiwkay, ano wawa no mako, ano saan kita haw i, manga'ay to a patayni i kiwkay, malotayray i kiwkay. Haleluya. Nengnengen no mita ko 肢体消息 no mita, haenen to no mita a palalis a mitolon, itiniay, itini i 周报 a ngangan haw i, haenen no mita a mihacecay a mi提名的一个代祷。 好, saka tosa haw i, 1月17、18, 好, 预备 no 大考 no wawa no mita, nanay haenen no mita a mitolon ko kahacecay no mitosaday a wawa no mita. 好。 好，haw i. Pahadon no mita ko sisiw no mita. Itini i Siraya, 撒迦利亚书3章，saka 3 a cefang, 1 tosil tangasa i a tosil, 撒迦利亚书。 O roma sato, pa'arawen no Tapang kako i pafolosi ci Yosoya, Yosoya an, o sakakaay a citodongay to ta'ong Romi'ami'ad cingra i ka'ayaw no coyoh no Tapang. Romi'ad ci Satan i tatihi ni Yosiwa. Mipatala cingra a mipakokot ci Yosiwaan. Pasowal sa koya coyoh no Tapang ci Satangan, Satangaw, mamana kapoten no Tapang kiso, mamana kapoten no kaolahay to Yerusalem a Tapang kiso. Onini a tamdaw i matiya o nipasadakanay mamang a kasoy han ningra. Romi'ad ci Yosuya i pila, ciriko' cingra to makaditay a riko'. Pasowal sa koya coyoh to matayalay ningra, Helongen kora makaditay a riko' nonini a tamdaw, han ningra. Papasowal sa ci Yosuyaan, Maherek to kako a palasawad to raraw iso. Pariko'en ako kiso to fa'elohay a riko', han ningra. Palimo'oten ningra koya matayalay ningra a pali'ayaw toya makolacay a saka'edes a kamohong a pakafong i fongoh ni Yosuya. Dodo han nangra a midodemak ta pariko'en nangra cingra to fa'elohay a riko'. Itira i, tomireng i tatihi ningra koya coyoh no Tapang. Pasowal sa koya coyoh ci Yosuyaan, O sowal no mikomoday a Tapang i, ano midodo kiso to rikec ako, ano milaheci kiso to nipatorodan ako i tisowanan a tayal i, madeng to kiso a kararid a mikowan to pita'ongan ako ato potal no pita'ongan. Tengilen ako ko pilongoc iso matiya o pitengil ako to pitolon no coyoh i ka'ayaw ako. Kiso o sakakaay a citodongay to ta'ong to Suyaan, Suyaaw. Pitengil kiso ko kapot iso a matayal. Oya kacipinangan a citodongay to ta'ong pitengil, pa'arawen ako kamo to matayalay ako. Oya ca'ang hananay a pitahidang tiliden ako i ka'ayaw ni Yosuya ko cecay a fakeloh. Pito ko pising nonini a fakeloh. To'eto'en ako konini a fakeloh. O papalasawaden ako to cecay a romi'ad ko raraw nonini a sera. Ano maraod to koya romi'ad i, o tatahidangen namo o kahacecay ko piyaw namo a patayni Orira, o rarihaday kamo a malalitemoh i no fadisoso' a kilang ato sokoy a kilang han ningra. Haleluya. Amin. O sasowalen no kokisin no mita anini haw i, minamalay a cecay a kasoy. Cecay a kasoy, minamalay a cecay a kasoy. Haleluya. Ati han no mita ko kokisin no mita anini a kasoy. 邀请牧师。 Salikaka mapolong. Hay, anini a dafakan a micomod kami i sakatosa a cefang no Sakaraya, sakalima to ita, minanam, misemaan ko sapafeli ci Sikariyaan toya makolosi hananay salikaka. Oya minamalay a kasoy sanay salikaka. 火中的一根柴。 Hay, salikaka mapolong ha. Sakasepat a ma'araway ni Sakariya mapolosi salikaka mapolong. Ma'araw nira salikaka, fahka ko faloco'. Saharakat hay ma'araw no mita, tomireng ci Satan i kihi ni Yosuwa salikaka a mimaan. Mikokot, mikongso ci Yosuwaan koni a Satan, mapolong. Nai ro, hatira pin salikaka ma'araw no mita nai itini i Papilon, na minokay tayni i Yerusalem, o 'alomanay ha, mikeridan ni Soropapo, ni Nehemiya, Icela haw i, ha. Ira ko cecay a miliyas no Tapang i caranan salikaka, nanay hatira pin, ha, mapalasawad namo ko ta'ong itini i Papilon haw i, ha, nanay palowaden namo koya ta'ong no mako, no namo itiya ho i takowanan saan. Saka, longoc mili hani Yihowa kami sama, cima, ci Soropapo, sarahakat mipatireng toya pokohay, ha, ciwa patih, capeng salikaka, 'atipel hananay. Dodo sa ci Nehemiya salikaka. Tangasa matini haw i, ma'araw no mita, mangalay a mikerid, koni a mikeriday to ta'ong a tamdaw ci Yosuwa salikaka, 'alomanay no Israil a kinacadan. Nikawrira, mihayda ko Tapang ci Satanan a mipakokot ci Yosuwaan salikaka. Naw, sowal sa ko Tapang, pakayni to coyoh, paka'araw ci Sikariyaan, arawen ci Yosuwa. Cifotoay to sapita'ong a riko' saan. Nikawrira, matima'onini kiya fotoay a riko' a nengnengen, sikatic salikaka, makaticay saan. Mapolong, mafana' kita salikaka itini Kasadakan hananay. Maasik no mita itiya ho. Yo mikeriday to pita'ongan to 'alomanay no finacadan Israil a tamdaw, o 大祭司 haw i, Yeriko sa cangra salikaka, adihay salikaka 好几层 a nengnengen no mita. Tayra i laloma', o lalikodan no papotal, 牧师 haw hananay anini. Yo ilota'akay a sa'opo kiyami, ha, ya micoli a yo mikeriday ta'ong a lihay hananay o 主理者. Kaca ciriko', cifotoy sa to 牧师袍 hananay, matiya no tisikyo kiyami a 那个圣公会 hananay, matiya o saikon nengnengen, ha. Nika ira, o todong to mikeriday to pita'ongan. Ata 祭司 kora a riko'. Nika ira, makatay salikaka. Cikatitay salikaka. Oningay. Itini ma'araw no mita. Oto sowal itini saka 1 tosir kitanan han saan. O roma sato pa'arawen no Tapang kako i, mapolosi ci Yosowaan o sakakaay a citodongay to ta'ong, tomireng cingra i ka'ayaw no coyoh no Tapang. Tomireng ci Satan itihi, tatihi ni Yosuwa. Mipatala cingra a mipakokot ci Yosuwaan saan. Haydaen no Tapang salikaka, ci Satan a mikokot ci Yosuwaan. Terep sa ko Tapang no ma'araw no salikaka. Na mihayda ko Tapang ci Satanan sa. Ma'araw no mita han saan. Mipatala cingra a mipakokot ci Yosuwaan ko Satan saan. 与他作对, kaka. Mikokeso, mikari'ang, misalikaf ci Yosuwa koni a Satan. 与他作对 saan salikaka, kafana' 因为他不断的攻击 mikari'ang. Matiya kita salikaka, ano mapoya' kita haw i, wa, ya talem, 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 ya sowal no mita kiyami, cocok, cocok sananay. 不留余地 ano kowaping, 不断的攻击 mikari'ang, misalikaf. Adihay, adihay a sasowal salikaka, wa, 那个刀怎么讲？好啊，好。Micocok, faloco', mana'ay kita a mitengahay, salikaka ya 'ayaw ci Yosuwa no Tapang. O taw pisalikaf kari'ang ni Satan cingraan. Sa mapolong, naw makatit, ma'oning koya fotoy ya riko' ni Yosuwa. O cecay o raraw no tamdaw koni salikaka. Saka, nanay yo mihosiay a korecang a salikaka, halo sihoseng to salikaka, na'oneng konian salikaka mapolong. Mafana' kita salikaka, malawad to kita'ongan a romi'ad haw i. Mafana' kita a mipatala, i 'ayaw a mipatala to faloco' salikaka mapolong. Hatira mahaen ko sowal itini i 讲台 salikaka mapolong. I 'ayaw to kita a, i 'ayaw to tolo a folad a mapafeli, pakilat ya 行事历 no kiwkay no mita. Ma'araw no 'asang salikaka, o roma a kapot no mita haw i, o ta ko lalo salikaka. I 'ayaw to no tolo, cecay folad, tosa folad haw i. Wa ta. Asi, sa ko roma, nengneng han kiyami mitokan, todo han a minengneng kiyami, mipacoin toya 罗马字 tatihi koya kapot no mita. I 'ayaw no tosa folad, cecay folad a mimaan. Semo, pasangcwan itini i Line koya latiw niyan no romi'ad, pilipayan saan, 'ayaw to cara a minanam salikaka mapolong. O roma sato haw i, mitahidang padima ci Osengan, 牧师, ira ko liman si matini, kataniw han hana. Pasifanga'ay to, maanay koni a miasi toni a sowal no fangcal a codad saan. Maanay no matiw konian, matalaw salikaka. Na, masamisi ko pikerid no mako no niyam toni a ta'ong salikaka mapolong. Mapolong. Itira to i takowanan to salikaka, itiya ho. Aya, kantan ko niasowal, sopelit ko niasip. Sa han ako niasip, kiya faloco' no saan salikaka. Mafana' to kako a masamaanay ko pisilsil, ko lihay no kiwkay no mita. Mafana' to kako. I matini haw pita'ongan, i matini haw pihokokoan, pipapoloan, i matini haw pakimatan. Mafana' to salikaka. Caay a pinengneng. Maharateng no kasen, ayo pipinang salikaka. Yan romi'ad haw i, awaay ko misikayay salikaka. Masamaan matiya a midahiw a mihokoko. Nengneng a hokoko sa haw i, iniya i 'ayaway a copaw salikaka. Tengil sa ko salikaka a pipatah i, no roma sa ko ni 牧师 saan. Cekop sa kako salikaka mapolong. Aya, kiso ko seng. Caay pamata saw. Ala, ala sa ko ni a copaw. I 'ayaway to tosa tolo a lipay, a lihay, a copaw, miala no miso. Tini i laloma' no faloco', kiya liha salikaka. Mi'araw ko salikaka i takowanan haw i, caay ko maan kako salikaka, nikawrira i laloma' no mako haw i, mata'taw kako toya romi'ad. Wamaaw, patelak kako i 'ayaw no miso. Salokoloko saan a mihokoko han mafokil to koya 内容 ya romi'ad ya copaw. Pakatic to ngangan no miso kako. Ciraraway a tamdaw kako. Satiya, tiya romi'ad salikaka, 'ayaw no Tapang. 好像上帝赏我两个巴掌 polong. Ciraraway a tamdaw kako. Tiya romi'ad salikaka. Mapolong, mahaen pikokot ni Satan ci Yosuan salikaka. Nengneng han a iso, Yosua, Tapang nengneng han a, mipili'an miso, mikeriday to 'alomanay a Israil a tamdaw. O ciso kako, saan haw i nengneng kariko, o kaforo i mapiciw. Onin. Saan. Salikaka, 即使是上帝所重用的人， salikaka mapolong. Ano caay pina'on to faloco' haw i, ano caay 'ayaw a mikorat to faloco' to pinangan wayway haw i. Salikaka, matahidang no Tapang ko Satan a mikati'ang i kitanan. Awaay ko 'icel no mikerid toya a ta'ong hananay. Talacowa to ko tolon no mita. Sakamakama sa ko ngapa ko ngoyos a miasip to sowal no Tapang salikaka. Naw, caay a pikili'ayam a mimatala toya faloco'. Sa mapolong, naw iro, patalahekalen no Tapang koya kinaloma'ay niya namal a kasoy salikaka. O cecay a mipa'orip no Tapang ci Yosuaan, o cecay to papipalay kitanan salikaka. Ma'oninay kita a tamdaw salikaka, o ciraraway kita a tamdaw. Saka pakaynien no Tapang ci Yisan a mipa'orip kita a mipatalahekal itini i raraw salikaka. Tiya kasoy kita salikaka. Ina loma' niya namal. Mimaan. A mipatalahekal kita, nanay a makoracay, a cecay a ocoren, a mamatayal no Tapang kita salikaka. Patay ni sowal saka tosa, tosa salikaka. Han saan. Pasowal sa koya coyoh no Tapang ci Satanan. Satanaw, mamana kapoyi'en no Tapang iso. Mamana kapoyi'en no maolahay toya Yerusalem a Tapang kiso. Onini a tamdaw i, matiya o nipipasadakan nai namal a kasoy han nira. Aral ya no Kowaping a tilid, 火 sa, o namal salikaka. Ya namal hananay itini a imi haw i, caay ka, 不是审判 salikaka, caay a pisaifang o Tapang, o raraw sa kiya imi nira salikaka mapolong. 那个火字, ya namal sa, o raraw sananay. Matiya matodoh no namal kita salikaka, todohen no namal kita salikaka mapolong. O maan ko todohen, ya raraw no mita, ya comi no mita. Todohen no Tapang. Imaan, sapimaan no Tapang. Nanay makorac saan salikaka, yo makorac haw i, patalahekalen. Ala han no Tapang, patalahekal salikaka. Kohtiro to salikaka, ano malika kina haw i haw, ya kasoy malaya ma'otang ya pipilitan ya, araw no mita. Kohting, katiya to a liyawen a liyawen. Likaten. Ikawira. Makorac no Tapang salikaka mapolong. Maherek to makorac koya pikiritay to ta'ong ci Yosua haw i. Hay sa ko dafay itini. Ala ko caay makapahay, pa'elohay a riko' foloy, ca'dengen no mako cingra saan. Salikaka mapolong, oni o maan kona i matiya itini i Loka, fa'elohay a katatelekan. Loka 15 a cefang kiyami. Ya talacowacowaay a miliyokoay, talacowacowaay a miliyolangay, a marakarengay i papotal ya kamangay a wawa kiyami, sakamangay a wawa niya mama kiyami. Yo mafana' koni a wawa, aya kako, aya kiso oseng. Cipila no mimaanay no miso saw, maemin no kapot no miso koni a payso. I matini a wawaay kiso. Deng o taloma' ko nga'ay. Saan kami kiya kamangay a wawa, miliyolangay a 那个浪子 kami. Yo mangata koni a wawa toya loma' haw i, sowal saan. O maaw, patelak kako i kisowanan, patelak kako to mama no mako saan ka. I matini, awaay ko pising no mako misi'ayaw to mama no mako. Deng a cecay milongoc koni to mama no mako. Aka to o wawa, pinengneng miso i takowanan, ka o misakoliay a tamdaw kako. Ano miso sa kiya wawa kiyami. Nikawrira, maan sa kiya mama. Ma'araw nira, tala'ayaw nira a wawa nira, sakatosa nira a wawa, kamangay a wawa nira. Kap han nira. Tayra han nira kiya misakoliay a tamdaw. Orira alaen. Pasadaken kiya hay fangcalay a fotoy, pariko'en, pasa'ongen saan. Sa mapolong itini ma'araw no mita. Mahaen ci Yosua, mahaen kita salikaka, yo makorac no Tapang kita haw i, liyawen no Tapang a pariko' kita salikaka. Halongen kiya ma'oningay, makaticay a fotoy riko' no mita. Paca'edong han no Tapang kiya fa'elohay a fotoy kita salikaka. Ano ma'ongoning sa kita mapolong, milayap ko Tapang kitanan. No tiyoman salikaka, matengil no oseng no papotal ko cimacima a salikaka, han saan. Haconaw, mataw kako a patiko a miliyokay tini caksa kiwkay haw. Mata hatini a lafin, caay kako tini, yo miliyas kako tini kiwkay haw i, maan sa pinengneng no salikaka i tatakowanan saw. Matengil kako a taloma' tini, minokay tini, a cilakesay kiwkay. Salikaka, o fawahan no kiwkay no mita, cilakesay haw i, 永远都是敞开的 salikaka. Ano itiya ho masamaan ko demak, tatiih, kadi'ang. to kiwkay haw i, kaka, o fawahan no cirasay kiwkay haw i, 永远都是敞开的 salikaka. 当然，这样的姐妹弟兄，有没有 minokay haw i，我们当然也要观察，继续给予关心之外，最大的是，那一点点的包容，包容心，你看，主耶稣讲他也是如此嘛，不。Itiya haw i, o 前辈、先辈 no mita, tomireng i 'ayaw salikaka haw, 当然可以啊，没有问题啊。但我愿意 roma, itini i 'ayaw no mita, 'ayaw Tapang no mita, mikokohat faloco', 承认错误，也跟上帝求赦免、求饶恕，也跟人求原谅，那有什么不可以？什么不能？O fana' kita itini i Pataka, i Amerika, i 这个名电视布道家金贝克 salikaka. Itiya ho mako tala, nikawrira cima ko milayapay koni a 非常有名望的牧师 hananay 金贝克。Ci 葛理翰牧师 salikaka, kafana'an ci 葛理翰牧师 itini Pataka, 非常有名望，非常会布道的。Tayni i Taywan ci 葛理翰牧师 salikaka mapolong. Cira patopaay. Layapen konian. Itiya haw mipatalaay kitanan, mipatalaay to Tapang a foksi saan. O Tapang ko misafangay, o Tapang ko mipipanay ciranan, caay ko tamdaw. Saka layapen. 在台湾 ira to salikaka, 在新加坡也有啊，不是吗？2019年 i 新加坡 ira ko cecay a foksi, aratek mafana' kita salikaka, ci 康熙 a foksi, 对不对？ Sowal sa ko tamdaw ciranan, miwaykong to payso no kiwkay saan. 可是他已经受了他的，应该要面对刑罚的责任，干嘛？Parofoan ci 康熙牧师 tosa, 大概2年多，要被释放，假释出狱。Miliyaw to milayap to kiwkay ciranan salikaka. 不是不可以，salikaka mapolong. 我们应该有个机制，mapolong. 继续观察，继续关心。如果有一天这是可以的，我们再请这样的人上来，也没有问题。Mahaen, salikaka mapolong. Hakelongen koya makaticay ci'oringay a riko' sa ko Tapang ci Yosowaan. Liyawen, paforoy, sa'etong toya fa'elohay a riko' sa ci Yosowaan salikaka. Matiya sowal itini saka 4, saka 5 kosit, mihaen saan. Pasowal sa koya coyoh to matayalay ningra. Hakelongen kora makaticay a riko' nonini a tamdaw han nira. Ta pasowal sa ci Yosowaan, maherek to kako a palasawad to raraw iso. Pariko'en ako kiso to fa'elohay a riko' han nira. Saka 5. Palimo'oten ningra koya matayalay ningra a papiala toya makoracay a sakares a tamohong a papipakafong i fongoh ni Yosowa. Toto han nangra a midemak ta pariko'en nangra cingra to fa'elohay a riko'. Itiya i tomireng i tatihi ningra koya coyoh a pasaan. Kaka itini ma'araw no mita. Miliyaw to ko Tapang a milayap salikaka. 上帝重新接纳这样的一个曾经犯错的一个他自己所拣选的 matayal salikaka. Pariko'en nira fa'elohay. Tamohong nira cecay a 贵重的一个 tamohong salikaka, i fongoh tangan nira. 重新要让他再一次来恢复他的尊荣，sa ko mapolong. Salikaka mapolong, kita, kiso ato kako kita mapolong haw i. Itini a ma'araw nira ko cecay a kalimelaan a limo'ot salikaka. Kita mapolong haw i, itini i namal, talahekalen no Tapang kita cecay a kasoy. 不是因为这个财，o niya kasoy fa'elohay salikaka, caay pakapinengneng ko Tapang niya o kasoy tatiihay. Caay pinengneng ko Tapang masamaan ko niya kasoy. Matengil a malikat ka, o tatiihay ka saan salikaka. Pakayni no Tapang to sida'it nira salikaka. Yo mapa'orip ko no Tapang tiya romi'ad kita haw i, salikaka mapolong. Sowal itini Fangcalay Codad, caay to piliyas ko Tapang kitanan, caay to pifahkol ko Tapang kitanan saan. Ta, sa itini da'oc no 'orip no mita, caay piliyas ko Tapang salikaka. Anca itini sowal itini Yohani saka 5 a cefang kiyami. 凡是属于我的，我永不撇下他，sa kiyami ci Yohani. Yo pasowal nira i takowanan haw i, a tamdaw, caay aca piliyas ko kako i ciranan saan. Salikaka mapolong. Yo makadekad kita salikaka i, moning cirararaw kita. Pakayni to sida'it no Tapang haw i, maliyap kita salikaka. Caay picap to ko, 上帝就不会去管那个哈，也不会改变哈。上帝给我们的恩典。Ira kiya sapafeli no Tapang kitanan kiya sida'it nira salikaka. Naw mahaen ko Tapang ci Yosuan, naw mahaen ko kay a faloco', kakahad faloco' ko Tapang kitanan, ciraraway a tamdaw. Ka, maharateng han kita haw i sakacecay, Sikariya, saka Sikariya kiyami. O maan ko imi no ngangan ni Sikariya hananay, maharateng han kita. 第一讲的时候，makaysako to ni Oseng kiyami ngangan Sikariya hananay, o maan kiya imi ngangan nira. Wata kita. 慢。哦，是，好，谢谢。Maharateng no Tapang salikaka. Itini no Tapang i faloco' nira. Mahaen kita salikaka mapolong. Aratek. Itini singko seka to mita haw i. Aratek miliyas kita tiya haw itini to kiwkay hananay. Miliyas kita to Tapang salikaka. Mamaay kita micamol to niya sa'opo salikaka. Naw, ira ko tatiihay a tamdaw, o salikaka itini loma' no mita, tatiihay ko ngiyos nira, wa, sa, aca han pipako, sa kari'ang kitanan saan, sa, deng ko piliyas ko nga'ay, ratet, han ko faloco' nira salikaka. Ita nira salikaka mapolong. Malecad kira ci Sikariyaan salikaka. Maharateng ko Tapang kita. Ano talacowa kita haw miliyas to, talacowa to mitebak to masamaamaanay, maharateng ko Tapang kita salikaka. Caay ko sawas salikaka mapolong. Matiya i Satapangan salikaka, saka 9 a cefang 15 a tosil ato 16 a tosil. Ma'araw nira itini to, o maan ko maharatengay sananay salikaka. Hay sa itini 15 a tosil itini saka 9 a cefang no Satapangan. Maharateng ako ko nika tatelekan ato kamo saan. 16 hay han saan. O maharatengan, maharateng ako ko nitelekan ako a tahada'oc ato kamo ato polong salikaka o ma'oripay saan. Maharateng no Tapang ci Sikariya, maharateng no Tapang kita salikaka. Caay piliyas ko Tapang. Kitanan. Yo mafokil ho kita cingraan han maharateng no Tapang salikaka. Yo mala kita matayal, yo makafana'an a ni'oseng ko salikaka. Cecay mihecaan han sapaca'of koya tihi noya salikaka i takowanan. 50, ya tihi mako haw i, 365天 ko tao haw, 366天 ko ira saan. Imaan han ako. Matayal. To saan. Caay pasela', caay a pipahanhan saan salikaka. 365天 ko tao haw, 366天, caay ka 'araw nako cingra saan. O safa, hay, ko mata haw i. Masadak to. To lafi, mata a mafoti' to ko wawa haw i. Taloma sato ko katihi mako saan. Ano mamatira ko 'orip nina salikaka mapolong, maharateng no Tapang. Itiya 'orip no mita 任何时间 salikaka. Maharateng no Tapang kita. Caay piliyas ko Tapang, ko sidaay no Tapang kita salikaka. Mimaanay. Han sa itini Matay kami. Kiya ngangan no Tapang 以马内利 sa kiyami. O mikapotay kako i tamowanan a Tapang saan. O mikapotay ko Tapang kitanan salikaka. Mipatihiay kitanan to romi'ad. Itini i faloco' no Tapang a maharateng kita salikaka. Miharatengan no Tapang kita, mapolong. Halongen koya makatitay a riko' no Tapang kaka. Sa'etongen, sa'etongen koya makoracay, makapahayay a riko' saan. Maan salikaka, 为了要恢复我们的尊荣, mapolong. Liyawen no Tapang a mikangodo kita salikaka. 神要恢复我们的尊荣 salikaka mapolong. Matiya ci Yosuwa mikeritay to ta'ong, tamdaw ma'araw. 不要小看自己 salikaka mapolong. Caay ko masamaan a tamdaw kako sa. Rakat han ko paca'of no mita cimacimaan. Ikor 不要小看 salikaka. Miharatengan no Tapang kita salikaka mapolong. Mikangodoan, 上帝要尊荣我们的 salikaka mapolong. 上帝也是纪念我们，我们是被上帝纪念 salikaka mapolong. Mamamaan salikaka. Nanay malikat, milikatay kita salikaka, malikat kita salikaka. Ano kasoy, ma'araw na malikat. Ikor, o palikatay kita to 'alomanay salikaka mapolong. 我们是一个被燃烧的，同时我们也是个点燃的人 salikaka mapolong. Salikalikat sa a cecay salikaka mapolong. O sowal no fangcal a sowal, pasifana' kita haw i. So'elin to, o kasoy kita. Likaten. Nikawrira, o roma haw, o roma sato haw i, mipalikatay kita to tamdaw salikaka. 我们是一个被燃烧的，同时我们是个燃烧别人的人 salikaka mapolong. Ima, ma'araw no mita salikaka. O maan kiya cinamangay a cecay a kasoy sananay, onian pasifana' ni ci Ariya kita salikaka. Caay pacefasa pa'araw ko Tapang ci Kariyaan toya, onian a mapolosi, saka sepat a mapolosi. Ira ko talolong a imi no Tapang ci Kariyaan, ato ira ko talolong a imi no Tapang kitanan salikaka. 不要小看，不要轻看我们 salikaka mapolong. Ma'araw no mita salikaka, ira loma' no kokiyaw no mita. Ira ko mala'okay salikaka. O roma sa, ira to ko matolo a. 被人家指派的 salikaka, kiso saan ta, ma'ala, haw, ma'ala kapot haw i, 怎么办？ 被选上了，只好硬着头皮上去了。Ya matiraay a salikaka no mita, itira loma' no mita. O roma saan salikaka mapolong, ya kodeneng sanay kita. 我们有非常勤劳的 malalokay, 我们也有被逼上架的 kita. O roma 我们也有观望者，有领袖，也有被领导的。 Kita, pinengneng ko seng, hatira lafit. Salikaka mapolong, falohay a mihecaan koniya mihecaan. Hay saka sowal ni 英杰 a 长老 ina cila, i maherek a lihay, ina no han saan, hay, o mako 2020 sananay, ina mihecaan. Tasa, 爱你, 爱你 sa kiyami. Hanen salikaka, palowaden kiya 爱你, 爱你 hananay a imi. 我们跟耶稣说，耶稣，我爱你。 Halo mita, ta ira kiya malikatay a faloco' ya, matiya malecad kiya ci Yehova kami samaan, wata kiya lalok no mako sa kiyami, wata a 发热心 sa itini kiyami, haya sa, 在第一章 kiyami, kasowal no Tapang ci Kariyaan. Nana mahaen kiya faloco' nira salikaka. O pakasoy ko nika malahay malikat. Hanen no mita salikaka. 第8到第10节 mahaen to salikaka. 还有点长。 Matiya o congkol kita salikaka itini i satapangan kiyami a kasadakan. Maan sa ka sowal ni Yehova kami sama ci Mosian. 我是你手中的一根杖 sa kiyami ci Mosi. O congkol no Tapang ci Mosi salikaka, o ozor no Tapang cingra. Kita hay malecad salikaka, o kasoy no Tapang kita salikaka, malikatay a kasoy kita. Malikatay to 'alomanay a tamdaw. 你跟我，我们都是上帝手中的一根指。Kasoy kita salikaka. 虽然这个 ya kasoy hananay, ha, alatek, ano awaay kina malahoy mapaneng. Matiya ko niyan a teking hananay, ano ta mimoca to ya mimoca to ya, hay, malikat to ya, caay ka halafin mapaneng to. Ano mapapaneng salikaka, 好像没有什么价值一样, kawrira. Ira ko talolongay a pikerid no Tapang kitanan salikaka. 虽然那个价值会折旧 salikaka, matiya kita salikaka. Ano mato'as kita salikaka, o maan aca kakosaw, mato'as ko a tamdaw, caay to paka'awas ko makitini kiwkay, caay to paka'awas ko tangasa i cowacowa a mimaan. Sa kita salikaka. O roma salikaka, 不是，我深奥，我什么都不会，我这个也不会，我那个也不会，什么都不会 kako saan. O niyam mafokil ako, o yana mafokil ako, mafokil ako to polong saan. 我只有两个不会 sa ko roma salikaka takowanan. 我这个也不会，那个也不会，都不会。 Kawrira salikaka, miliyaw aca pa'icel ci Oseng kitanan. 我们都是上帝手中的一根杖。 Salikaka, pilimek kita salikaka polong. 虽然那个价值会随着我们年纪增加会降低，可是我始终不相信这句话 salikaka. Na ciya ma'asip ako cecay a codad, ya 行家 tini han saan. 我们活到这把年纪，我们还有剩余价值 saan. 虽然价值不是那么的高，matiya o tosa salikaka, sahaka kami cakay, matiya o tosa no mako, ha, tosa no mako. 2005年 micakayan salikaka, 民国94年嘛，哈，是吗？2005年，对吗？减11嘛，哈。 Tangasa i matini, 大概15年, 15 mihecaan to salikaka. Itiya haw micaday kami haw i, toya tosiya 1.5, 1500 cc 的60万。 Ka, falohay ho. Tangasa i matini, pina to salikaka polong. 我们猜猜看, pina to. 15 a mihecaan to. 已经是中古中的中古，对不对？ Pina to. Pina to ko 价值 nira. 5万 to salikaka. 不会超过8万。 Mahaen kita salikaka polong. Han sa kita to kapah, 'ayaway ko tireng falohang saan, co'icol. Matini a, pasengaw, adada to kapah mako saan. Aya, makayta to kiya takolecan no mako, awa to ko 'icel sa kita. Nengneng hanaw, pilih to kako i matini. Nengneng hanaw, adada, adihay ko adada no mako. Sa kita salikaka ko liyo. Kita na. Kawrira salikaka. Maharateng no mako kiya sowal ni Lamen a ciwlo salikaka. 康清华长老。 活到老学到老 saan. Mafana' kita haw salikaka polong, 你跟我都比不上 有一个牧师在我们中间的一个牧师 salikaka. Mafana' kita ci Parac a foksi ama haw. 我们知道吗？ Mafana' kita haw, 他在75岁的时候啊，75歳 哦， 他现在已经83，他是26年次，不要懂，83岁的， 他在75岁左右，到78岁， mangata to 80歳 to yo. Mimaan cira. Minanam to 直笛 salikaka. Mafana' kita ko 直笛 a, sakiya mi. Wata ko mato'asay sa kako. 78岁 mimaan cira, mikaw to 国际驾照 no 导游 cira salikaka. 但是你们83岁，他还要出一本书啊。 它的价值会随着他的生命减少，跟不。O cecay so'elinay a malikatay a kasoy cingra. Hay, 牧师, hay, 牧师, a mimaan haw, ni Osen, ay, kiso kami gereja haw, pati kako. Halafin kako a mitahida milongoc, mato'asay kitanan salikaka, ci Osen, 2019年。 Halafin no pilapil milongoc mato'asay ci Osen. 自己的聚会自己救, kami 2019年, ira ka sowal ni Osen. 自己的聚会自己救。 Mimaan. Mipalatiw salikaka, mimaan. Mitayko salikaka, mimaan. 你操作的电脑 salikaka. O tapilongoc niyam to kapah, kiso hana, 牧师，我昨天很晚睡觉，你早上爬不起来, kapah no mita. Cima aca. Matini mala'ad kita mitatoy, kita tomaan. To sanpika salikaka. 200本 i fales salikaka mapolong, to sanpika no mita. Ko sesyo haw i, miliyaw sa kita mi出版 ko 东美中会 salikaka, 一本是500块 salikaka mapolong. Ala ci Osen, 这个下礼拜。 Sa kita to kita sesyo salikaka. Na, matoka ita ira ko mitacaay. Caay. 那为什么？ Itiya ho hatini ko sesyo no mita ha. 可能 hatini matiya, katelang ko sesyo no mita. Mapacamol to no papin no 'Amis kami. Kakifet to. Ay, norong, ano katayni kiwkay. Matini i, sa kita tita, to kita to sesyo to sanpika salikaka. Dati, nengneng mararom no mako salikaka. Tomangic. Liyawen to no mita 恢复那个尊荣的那个聚会 sa mapolong. O kita to mikeriday, mitaykoay, mipalaliway, micadotinaway. Niyam a mihecaan. Aka pilicay kita, aya mato'asay to kako sa kita salikaka. O maan aca ko niyam demak no mako. Tayalen no mako sa kita. 而是 salikaka, miliyaw kita miharateng. Ano o malikatay a kilang kako sa kita haw i, 请问我们是 adihay ka cefel 还是那个 malikatay kita salikaka? 既然我们投, ano miketong kiya faloco' no mita i 'ayaw no Tapang, Tapangaw, nanay o niya malikatay kako to a kasoy sa kita haw i. Kata, a cefelay kita a kasoy haw, 还是 malikatay kita a milikat to cimacima a kasoy kita. Milongoc oseng, miliyaw sa milongoc oseng kita sa kamo, 自己的聚会自己就有当。 Caay to pinengneng to kapah, pitoro' kapah salikaka. 如果陈荣福牧师快80岁都可以只打电脑，很尴尬。80岁，我们当中最年长不会超过85啊。 如果83岁的陈荣福牧师他都可以懂得打电脑，我们也可以。 我看我怎么看我们自己？ Mangalay kita ko faloco' kita a malikat, malikat to cimacima a mahaw i, ira kiya 影响力 no mita salikaka. Mahemek kako sa ko mapolong to Cingaro'an a kiwkay, ira ko cecay a kapot no mita, minokay to Cingaro'an. 丰兴教会。 Matahida to koni a mato'asay no mita. Mimaan. A micoyak, a coyak, salikaka. A mi'olokan, roma. 一个退休的我们的长辈， 他还想成为一个被点燃的、发出亮光的一个，kasoy sa ko mapolong. Aka pina'ay salikaka. O 主题 no kiwkay no salikaka. Ira to i nicoba no mita, falohay a 主题 no 2020年, 2020年 hananay. Mapolong kita matayal, ira loma' Tapang malacecay kita salikaka. 齐心侍奉，主语合一 hananay. O maan ko tayal kita salikaka mapolong. Aya sa, 这原本是要合会的时候跟各位报告的，告一下啊，我已经等不及了。 可能很小的事。 Nani itini harateng i faloco' no mita, teli ko niya a sowal salikaka mapolong. 齐心侍奉，主里合一, ira, malacecay ko faloco' a matayal, itini a loma' no Tapang a malacecay sanay, o maan ko tayal no mita salikaka, tolo salikaka mapolong. Nina mihecaan, ato 2021年 salikaka. Miasip to sowal no Tapang salikaka. Mipasadak toya sowal no Tapang salikaka. Midemak, matalahekalen koya sowal no Tapang salikaka. Asip, minanam to sowal no Tapang, telien tini faloco' salikaka mapolong. Mala 'icel no mita salikaka. Itini i Taneng, saka 8 a cefang, 31, tangasa 35, ma'araw no mita salikaka. Pasadak sowalen ko sowal no Tapang saan. Nanay fahekolen to no mita koya matademay a ngoyos no mita salikaka, 那个刀子口 hananay. Nanay o damsayay, o mipa'icelay ko sowal no mita salikaka mapolong. Caay to pikapoy', pikadi'ang to sowal to paro no loma' no mita. To salikaka no mita salikaka. O cecay mipadamaan, mipacakatay, pa'icelay to sowal no mita. 滋养跟造就他人的生命。Katolo, demaken ko sowal no Tapang sa kangra. Itini kati to, itini katayalan to, itini i laloma' a kiwkay no mita, itini i 社区 no mita salikaka. Nanay, pasadaken no mita kiya nga'ayay a pinangan a wayway no mita salikaka. Ta ma'araw no 'alomanay, so'elinay, i toor no mita ci Yis salikaka. Mapolong. Matiya i sowal ni Matay tini saka 5 a cefang, 64 a tosir. Han sa itira salikaka. Haenen ko likat namo a pata'engad to tamdamdaw. Ta pakayni i nipipaka'araw nangra to nga'ayay a demak namo ko sapahemek nangra to Wama namo i kakarayan saan. Ira sa i 'oseng a kasit. Saka 5 a cefang no Matay, 64 a tosir. Haenen ko likat namo a pata'engad to tamdamdaw. Ta pakayni i nipipaka'araw nangra to nga'ayay a demak namo ko sapahemek nangra to Wama namo i kakarayan. Halo o tam, cimacima a tamdaw halo o tao a mipahemek to Wama nira salikaka, pakayni to paka'araw nangra to malikatay a pinangan wayway nira salikaka. Malikatay salikaka, caay ko to'emanay, caay cefelay salikaka. Malikatay sa ko mapolong. Kasoy. Halo ci Yis, itini a falah to 'orip nira kitanan sa ko mapolong. Tona cecay mangalay miolah ci Yis kitanan. Itira ko Tapang a mikorat kitanan salikaka. Itira ko Tapang nanay a mapalowad, maliyaw, mapalowad koya makangodoan, nga'ayay, sapakahemek, nga'ayay Tapang sa ko mapolong. Nanay, aka pinengneng kita, mato'asay kita, malitengay to kita. Awa ko taneng mako, salikaka. Maca'edong no Tapang kiya fa'elohay, makapahayay a riko' kita salikaka mapolong. O pafeli to Tapang, kay a 'icel kita salikaka, malitayal, malosowal no mita toya sa'opoan hananay. Itira pafeli ko Tapang kita no sapalemed ato 'icel kita salikaka mapolong. Malemeday kita salikaka. Nanay niya pihecaan. Tanamen no mita salikaka mapolong. Tanamen no mita. Ta a sowal, 'icel no Tapang, tira no Tapang itini, sakesay cowa a niyaro'. 我们来唱那个梅花长老他们带的那个第一首歌，好不好？ Malemeday kita. 我们请第一组的我们的同工来带领我们来唱。 第一首，请带第一首。Ya ona miharateng. Yo mipalemed ko Tapang kitanan haw i, haenen ta a mihoyli paca'of i cingraanan salikaka. Ciya mamalemeday kita maan misapaca'of Tapang ita hakiya. Adidafekan pakayni sowal no Tapang pakayni ci Sakariyaan salikaka. Liyaw ca ci 'Oseng a milongoc kita. Nanay mapolong kita miala caan to palowad, misipon kita, ato matahidang no mita to palowad no nga'ay mita salikaka. 我们从来没有试过 sa mapolong a. Nanay liyaw no mita a milongoc, palowad no loma' mita, mita, pa'icel mita salikaka. Caay to tatiihay ko sowal mita salikaka. Mipadamaay, pa'icel ko sowal mita salikaka, mikoliay ko sowal salikaka. Caay pisamsamay sa mapolong, pa'icel salikaka. Malayap salikaka. Mangalay salikaka mita a loma' salikaka. 当我们说我们是蒙福的一群的时候，这个 求主真的帮助我们。我们要回应上帝给我们相等同的那个祝福的价值。 Sa hati, ini katalolong ko pafeli no Tapang to sila, hati, ini ko paca'of no Tapang salikaka. 它是相等同价值的一个回应，一个祝福恩典。 Kalemen kita miala caan. Mati mapolong kita payha mitolon. 亲爱的耶稣，我们感谢你，因为你钉死在十字架上，为我们流出宝血。主，你跟你的门徒说，你们要往普天下去，传去做见证。主， 因为这句话，从当时到今天，我们才有樟树教会。主，我们才可以在这个地方来敬拜你。主耶稣，我们反省我们自己，我们自己是不是没有活出见证出来？ 我们是不是没有活出见证出来？以至于主啊，我们身为基督徒，却没有人因为看见我们的见证，却没有因为我们点燃的这个火燃烧，主啊，有温度，而来愿意来欢喜的来跟随你。 耶稣，请你帮助我们。主，不论是生是死，让我们一生都可以成为你美好的见证的一个点燃者，为主被点燃，为主你来发光。 主，真的期盼这个被点燃的柴火，我们都愿意把盼望、爱跟平安跟喜乐，都带到我们的周遭的朋友、我们的家人，我们在职场工作当中，使人相信你，跟随你，成为主他们生命中的救主。 耶稣，求你帮助我们，赐我们这样的能力跟智慧。主，因此主教会愿意推这样的读神的话、说神的话以及活出神的话，这样美好的祝福。 荣耀，听你的祷告，奉耶稣的名。Hay, to haw i mitingting. mikansiya, ya rimaday kako no matini a 'ayaw no miso. 妈妈，谢谢你今天你的仆人来对我们每一个人说话。主啊，我要谢谢你。妈妈，也更是感谢你，求主帮助我们能够审查自己的心怀意念。Mama, ano awa kiso itini i faloco' no niyam, Mama, Mama, nga'ayay kami saan kami. Mama, soroden kami, Mama, hatiraay a 意念 no niyam. Mama, nanay Mama, liyawen no miso a misapa'elong kami. Maca itini i ci Nikodimo a Mama, maliyaw maofoc itini i fangcalay a lima saan a sowal nira. Nanay hanen kami a miliyaw maofoc, Mama. Na maca to itini i 从火中抽出来的一根草，妈妈，能够来荣耀你和按赞你。主耶稣，谢谢你，我们感谢。我们不管是不管奉献、感恩奉献，妈妈啊，这个奉献求主耶稣，妈妈就像妈妈倾倒在他们每一个人的家庭里头，那么我所有的感恩耶稣，谢谢你， 阿们。Saikor to kay misapa'eloc radiw, hekal, sanay radiw, hekal, Tolon kami ira ko sapalemed no Tapang. Nanay mafalit a ira i tamonan ko sapalemed no Tapang ita Yis Kristo. I tadamaanay a olah no Kawas a kakarayan. Kapikapot. Ngangay no faloco', no fangcal a tayni i mating, sa piya sa Yis a tolas. Amin. 平安， salikaka. 来，我们个团契哈，终于。 大家平安。 大家平安。Kita 我送你拿呢，到下面，然后是感谢大家白天，因为圣餐这个，kita 送你，我知道都都没有。 弟兄，过你，妈妈，有报告。 平安, salikaka. Haleluya. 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 你有信心吗？有。 感谢主。 Ay, so'elin haw, o, no niyam itira i niyaro'ay. Ato makolong kami ato no 天主教健康站 no niyam kami. 每天早上 makapotay ko ya no niyam, o sa'opo no niyam, dapat 8点 tangasa i 健康站学校哈。 Ta, no 天主教 to, siya ko Angela, Yolo to, mitolon, tala'ayaw ni Ondoy, sato i, sa ira o Tensikyo haw, mafokil ya sikoconan to 'Amis haw, sesyo. Kami sato no niyam mafana' kira sa. Paradiyo no niyam to radiyo no hiya, no kiwkay, maolah caira. Mihiya miasip to sesyo, maolah caira mitengil. No mako inacila, isoy ho a cemiing sa kiya na kapot, hay kapot to han. Mihiya, misa'ayaw kami ci Maliyaan kira mita'ong itira. Ay, mala'ayaw kita a mihiya i, mitolon kita, a mitolon, mitolonen ko kapot no niyam, ko hiya, kapot to sitoto. Miasip kako to sesyo, para miasip i, mitolon kita. Para miasip mitolon. Makantong caira ni, 真的. Iya, mahana ca kona ira saan kiyami haw. Mahiya ca malalok i, cila sato, kakoy ko mitolonay, kakoy mitolonay saan. Aca, malalok maolah kina tao kami, iya, hanan haw sa kami. 所以 itini sa loma' no kiwkay kita o paso'elin ci Kristo a, 尤其是 kita o 松原 haw. Micokeray kita to tayal no kiwkay. Micokeray kita to tayal no ciwlo a tahici. O maan sa, o sarini no kiwkay kita o 松原. Aka katoren kita haw. Ngerengeraw mita, palamalaw mita. Sa'opoan mita ko kasoy. Tolohan no boksi, to lamal, coker kita mirengreng. Itini sa 'opo papotal haw. Aka ka caciyaw to masamaanay, mahaenay ma'angaay haw. I sakomotay asa, 不要太过分 haw. Iyaan mita, kita o Kristiyan haw. Aka pipahapinang to tatiihay, aka pahapinang to acikanay a sowal haw. Ka o so'elinay ko sowal a. Itini a malasilah, mala'edil kamo a saan ko Kawas. Itini mapapacakat ko ngangan Tapang ci Yis, itini ko sapapotal. Aka katoka kita a mitolon. O dadaya, o dafak, mitolon to sakitini i wawa. Tala'ayaw ko wawaan codad, tolonen. Tala'ayaw ko wawaan i hiya i sampan, tolonen. O tayal kiwkay, o tayal ciwlo, hicoci, tolonen no mita. Ngerengeraw no mita, pahicelaw no mita. O to mamaaloman ko salikaka, o mamangernger ko namal no hiya no cila no 樟树 kiwkay haw, 对不起 haw. O cingaroan, malihatengan. Kita o fa'ifa'ian haw, mato'asay. Mato'as to kako, mangodo kako a kakasaan. Kakimen kita o 松年 kiya na, o 松年 mamatayal, paladiw mitolon. Aka to pilongoc to wakayay. Misikay kami o 松年, kami to matayalay anini hanen. Kato pihiya kairaan o wakayay, ira kona ira, kona ira. Kami mato'asay, kimen kami tolonen no niyam han, kami palapal ko palapal. Haleluya! Haleluya! Amin. 感谢主。 谢谢陈妈妈的勉励，感谢主。 松年，我们是不是要有健康长的教会？哈利路亚！Ma'araw haw, lomahad kita, tomireng kita.